Vaya, con que los dos se pondrán serios para pelear. Pero se olvidan un detalle. Ustedes no eran 4. ¿Qué? ¡Oh, no puede ser! Espera, Kael, ¿a dónde vas? ¡Tormenta carmesí! No puedo seguir. Chicas, lo siento, no puedo protegerlas. Kael hizo todo solo. Es mi turno. No siempre puedo depender de él. ¿Eso es todo lo que tienes? Creí que serías una cosa seria, pero ni sirves para nada. Tu amigo rojo me dio más pelea que tú, pero es hora de que mueras. ¡Cuidado, Bruce!